Yo people, welcome to Shamiuna Narrates. Sorry loli tikupanga react content ya dawa amina angorenga internet ngati chistorm ngati cycle njina yake Ma-Idyables. So dawa basically zimina machita zokuti amangoonera ma video ophika za kujawa ya nkuma yankula. Koma before I speak a lot tapanga ni maoneka content yawe then tipitilize. So don't miss out. Marinate nini unaniharibia samaki? Ma-Idyables. Mbona unaweka ndimu kwa samaki? Lelo ulichambo zanyaga. Huvu ndio nataka kula samaki ni kwa. Mafunika yonje most work. Kudu enjoy po. So dumagawana asuya. Jijindeja turuka welo. Jambo mani jambo. Another one. Ma-Idyables. Yama. Kwani lelo mkupanga chan? Okay. Ay, nyama mani nyama. Chimanga potatoes. Ay, diri. Ama igonda ndi Diego mani. Ali ndi shop. Palanchori filling station bacha pafupi ndi pa gangster. Ama igonda imene branch. So tisanapitire palika challenge yaka amene comment yake ngakandi malaika ambiri amene yoyo awina china chake sitichichula koma awina china chake. Wallahi I'm promising you guys amene awina china chake kandi pa YouTube kandi pa TikTok kandi pa Facebook posepo tisanka mozi ka awiri based on the time. So before I continue taona nisoneka video kena ka Ma-Idyables then indipitirize no analysis yose ya Ma-Idyables mendi kuionera content yake. Ma-Idyables. Yama. Guys, ineyo creativity yankulu I'm speechless. The way he says Ma-Idyables chanchan. So most of us tukawidi kameko sima kaziwa Ma-Idyables chanchan. I felt mango so I told chanchan kwa Ma-Idyables no. Okay. So to ma content creators ambiri panopa pa TikTok ka pa YouTube ka pa chanchan. There's a lot of content banja pa content ambiri mbiri yokuti kumalayo kuno kusilambe kukondidwa. You have to just be creative iweyo. Waka creative ndizi mukuzonazi zinto zokungoneka zopenga koma look at him now. He's having numbers numbers okuti ifeyo sitinafiki ndipo tili kutali kuti tifike. So if you think of content pamene mwangoiganiza kuti ine ngandifana zipanga content trust that content and this applies to everything. Ukaganiza china chake kuti ine ngandifana zipanga business imene stick to it. I'm telling you, stick to it. You will not regret business. Plan yako. I mean, the first plan either it sounds crazy. Kumano ngari plan yako yewe ikulupilira pa mambi lopo. Kaonali weka kaonali don't wait for approval. Go for the plan. Akula. So wanali majeza jabe mafari ngokamba za nkulu wa Ma-Idyables ine sana nkulu ya mandowaza. Mavideo yake mandowaza heavy. So tisana malize pangani like, pangani comment, pangani subscribe komanso musaiwale kuti ngati comment yanu inoyo itakale ndi malaika ambiri pamatsiku amene ndikwaziwa ndekha mumtima mwangamo. Ndikupangani promise you are going to win something kandi mabando ka it's money komano muzawina china chake akuluakulu kandi ndisikopambana. Bye bye.